Mulembe Swaswa, mulembe Tete, mulembe Miamia, bapapa, bamayi, bakuka, bakukhu, babechukhulu nende bana befwe. Karibu musitonyi siefwe sie Chingano Chiefwe, noli nenase kuka Sokoto Simanyule Yohana. Nendalo yano ndenyanga khukane lukano lwa mayi Nasaka nende omwana wewe Nafula. Yabawo khale ne khalakhakho, mayi Nasaka kasalwa nali omwana omukekhe, nali omwana omukhana, owaba omulayi sana, omumiliu sana Amoni. Abe nomulolo Amoni, kaba nende Amoni asimisia sana. Nolola emini yaba esimisia, yani khukhala kamakhuwa kamaleyi kembiyekhokho atiti ari ari. Mayi Nasaka kaba omwana omukhana waba nende limoka lilayi, lundi owaba nende kumubili kumulayi. Mala abele buli musoreri musirekere kenyanga abe nenaye. Ne kakhali niye se kalolelakho akako ta, khubela lilaka liabawo mbo omwana mukhana sanyala kachichakaka nende bana besisoreri mala kola abundu abele tawe, khubela lilaka liaba sa lili mbo sonyala wabela kaba bali wabona enyanga tawe. Nono mayi Nasaka kekhalilikha, yakhaba basoreri bakali nebamwongangakho, lakini niye kekhalilikha paka endalo niyo akhanyola omusime wewe niye akhatekhekho. Biola bise nibio nono niye kaselukhe kosisie kimiaka 16, mala nono kenyakhana ache lilya. Kanyola omusecha omulayi, basimana, omusecha kamusima, mayi Nasaka yesi kamusima, mala becha babeyisiana. Basimana busime bulayi sana. Ne kakhali sindu siabawo mbo, nge kacha lilya, nge Nasaka kacha lilya, khwola mwilya. Basi, kanyola kumusiko, kanyola sisombo siomusecha wewe yuno siekhuranga. Basi, kamenya, kamenya, oli kimiesi 9 kiawa, kebula omwana sa bulayi. Omwana chana oli kosia kimiesi 3, nomwana afwa. Ei! Seliaba likhuwa lia kawaida tawe. Ne kakhali khumanyile khuli, khubechanga buli mundu lundi abechanga nende bise bia khabili. Basi lundi kanyola sisombo sia khabili khumusecha wewe yuno. Lundi oli kimiesi 9 kiawa, keche kebula omwana wewe. Oli omwana amenya khusibala kimiesi 2 kiong'ene, ne lundi omwana afwa. Kanyola sisombo sia khataru, kebula lundi omwana. Oli kiwa kimiesi 3 ne lundi omwana afwa. Nono aba na mayi Nasaka yuno kaba sa mbo, buli nga anyola sisombo siomusecha yuno, buli nga kebula omwana, nomwana chana afwa. Paka ekholo yomusecha wa Nasaka yabola eri, "Ah, efwe khulenyanga omukhasi ochilisie bololi. Efwe khulenyanga abana, efwe khulenyanga ekholo yefwe ekhule, efwe sikhulenyanga kamakhuwa niko ewe olakholanga khwibula babana nebafwa tawe, nono babana bosi webula nebafwa, ekholo yefwe aba khokira yosi namwe aba sina?" Basi, mala baamua bali, "Fwefwe sekhulamenya nende omukhasi okhebula tawe, sekhulamenya nende omukhasi okhachililisia ekholo yefwe tawe, sekhulamenya nende omukhasi owibula abana nebafwa olenyanga khwira ekholo yefwe tawe." Mala baamua khumutimani. Basi becha babusia bibindu biewe munju, bakolongola buli sindu, bamwata enje, bamutimania kacha, basuula paka ata kamayika kewe kosi, batisiamo chisongo chewe nicho kachilangamo kamechi, ne khusibukusu ngomanyile, balamala bakhula kamayika ko, balamala batisia chisongo cho, aba bakhulobile mulukobo omwomwo kabisa kabisa. Nono Nasaka sekaba nelindi ta, ne kakhali khurekukha busa ache. Ne kakhali Nasaka nakhakenda khuparapara, kakenda nali munganakani, kakenda nalilila Wele, ali, "Papa Wele, esese khwama nge nabechanga omwana omukekhe, esese khakhukoselakho tawe, khebakho sindu siomundu tawe, esese bona nelinda sa bulayi paka nacha lilya. Senacha lilya bali nengosele omusecha wase, bali naba nembona enyanga khale tawe, nacha sa nendi omukhana. Sina sikila Papa Wele khakaba khabumbi wabumba likulu nende liloba, wambumbilamo sesi Nasaka necha khusialo khuno? Sina sikila Papa nokho undekhula omusiku Shetani natesa chinganakani chase? Sikila sina Papa Wele nibule babana nebafwa? Sikila sina Papa Wele omanye ese oli ekholo yino yenya babana, mala nibule bana base nebafwa? Ata andi kabali buli obwoni bwa naikhola, Papa Wele, seumbela khakaba, andi seumbelele. Chisoni sina chino? Nono ese ndacha waena, ndaba omukeni wa nanu sayi sino? Ah, Papa Wele, nosima sina sibi? Nono abe sese efwa namwe sesi ikhole endiena?" Ah, lakini kaamua khulekha khufwa kumwoyo. Kaloma ali, "Khakende sache, sekamanye nio khacha ta." Nasaka sekamanye nio khacha ta, lakini khacha sa. Kabirira ekewe mwalo, kacha paka kabirira musiru, kakenda khacha, acha alila, alilila Omwami Wele, asala Omwami Wele, nakenda nacha, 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 nacha. Mala oli kola mwangelekha kanina kumunina. Basi, Angelekha eyo. Kanina kumunina, nabona khalosi khandi abele khekhaka bulo mukewa mwakho, khekhakila kamayemba mukewa mwakho. Basi khamureba khali, "Ewe nanu?" Ali, "Ise Nasaka." "Nokenda khungila olila, olilila Wele khubela sina olomanga?" Basi Nasaka kaelesela khalosi khano kamakhuwa kano koosi. Butinyu nibwabiriremo bwosi. Khalosi khamukholela sisa nekhabola khali, "Nono, sikila bona soli nende niyo ocha ta. Khekhuche nenawe ewase, oche omenye ewase. Mukewa muno ese mbyalangamo kamayemba. Ne kakhali khulukongo engaki yeyo, esese ndiyo nende enju yase yakhaba ye bunyasi, mala nombakha. Sesi nabirira mwimenya nga elio elio, lakini Wele kancheta, bona nanyola khakunda, nombakhamo khayu, khakhaba khe bunyasi lakini menyilemo. Khuche khumenye nenawe. Sikila ewe bona soli nende niyo ocha ta." Basi, Nasaka kongana nende khalosi akho. Bacha paka we khalosi akhakho. Bacha bola munju. Khalosi akhakho khamukwalasia kumoyo, khamubola khali ukhaba ne chinganakani chingali tawe. Ewe okhelila chitabu chingali tawe, sikhubela khakaba khabumbi mwene wabumba likulu nende liloba abechanga nende mupango buli mwimenya liomundu. Sindu sikholekhane sino khindawakana, Omwami Wele kenya khukhwokesiakho sa sindu fulani namwe kenya khukhusomia sindu fulani, nono okhafwa kumwoyo tawe. Basi, khafuka busuma bwe bulo, arera. Balia nende Nasaka. Aba bulayi sana, bakona bwasia. Oli bwasia, mabwibi sibuyi, khalosi khano khafuluka buyu bupakhe. Basi, khecha khawelesia Nasaka. Oli Nasaka awonjakho buyu bupakhe, narakikha khubona oli kumwoyo nekhe kumusinasina, ne kumunina. Ara, natima kachenje, narakikha khurusia, karusia, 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 karusia. Kakobola lundi kekhala. Khalosi khano khamubola khali, "Aba oli nende malaria nge wakendilenge lukali, khungila bing'eng'e byakhulumilenge namwe sina?" Ake, khonywe, kaba ali malaria aba ndacha mumusiru khwirire kamasusu onywe, wakanoona. Basi, lundi katila buyu bupakhe kayila emunwa, ne lundi kumwoyo kumunina lundi kumusinasina natima lundi injacha khurusia. Khalosi khano oli khongakho khacha khacheka khumarusi ka Nasaka. Kamarusi kano ewe sofwana oli nende sisombo. Oli khecha khamutilakho khwisombo khari. Abakha, "Ee, Nasaka ewe oli ne sisombo. Wakanenge wechilenge ori, ali khonia wabele nenaye mungonelo." Ali, "Tawe, ese luma lili sinaba mungonelo nende omusecha wase, ne bakhandi mani yeyeyo ta." Ali, "Basi, nono ewe oli nende sisombo, mala sisombo sino sio omusecha wowo. Ewewe menya sana, omwana yuno wakhamwibula. Sikila aba bona bakhulobile khale bali ewe wibulanga abana ne bafwa. Eyeyo sebalakhufukilila lundi ta. Ewe rama sawa sana, wibule omwana. Esese khesaba Wele nandi omwana wowo alame. Ne siosi siosi silekholekha lundi sekhulafwa kumwoyo tawe." Basi, Nasaka kamenya kimiesi kiawa 9, Nasaka kerusiakho omwana omukhana. Khalosi khano khamubola khali, "Omwana yuno mutyukhe lisina lie Chikhabi." Basi, balolela mumasina ke sibukusu, bama bali, "Efula ebechanga ye chikhabi. Khwamuwelesia lisina Nafula, omwana yuno salaba we chikhabi." Basi khalosi khano khamutila khubikele khabola khali, "Mwana wa Nasaka, Nafula. Karibu khusialo, nokhaambia mayi wowo chisoni ta." Basi khakhana khandi Nafula khano khana khatoro khalolela omulosi ne khamunamuna. Yani aba khafukilile lisina elio elio, khalifukilila. Basi khana khano khamenya. Kimiesi kiawa 3, omwana aliyo sa omulamu. Kimiesi kiawa 10, Nafula aliyo sa omulamu. Kimiesi kiawa 15, Nafula aliyo sa omulamu. Kimiaka kiaba 5, Nafula aliyo sa omulamu. Nafula akenda, Nafula alia, Nafula alomaloma, Nafula omwana omusangafu sana, ne khungaki khwakako, Nafula ali omwana wasima ekasi sana bulayi bwene, nga abele mayi wewe ne kasima kimilimo. Abele khombi khari ubona khabusia chimumbi che kamapwoni, asikha chingoye, asinga bibindu munju, abukula esongo yesi ali nesongo yewe ngekha atima keluchi, kaba omwana okhola ekasi sana, mala lundi omusangafu. Ne bili bise bie khwinyaya kenyana ali ne busangafu. Ne sindu siosi siosi siakhakwa Nafula sikaba omwana waba ne chikundu tawe, sikaba ne chinge tawe. Basi, Nafula kakhula, kakhula, kakhula. Nono aba Nasaka kamanya ali basi, Omwana nafula kantusisiekho chisoni. Khaye esese khalabanile omwana wase paka amenye limenya lilayi khusialo khuno. Khubela esese bona oyoyo kandima nibulanga abana nebafwa. Mala Wele khakaba kakhebulile nende nafula. Ndakhola siosi siosi, mungila yosi yosi paka omwana wase amenye limenya lilayi. Mayi Nasaka kasima omwana nafula sana, omwana wewe nafula sana. Khungaki khwako lundi omulosi niye Nasaka kamenya yino yosi, kasima nafula sana, khubela Nasaka kaba omusangafu, mala kaba akhola ekasi. Nafula, omwana nafula nekaba ne kimiaka 10, endalo ndala, nali ne kimiaka 10, basi, akenyokha asubuhi mabwibwi kabisa, nabolela mayi wewe Nasaka nende khalosi khano ali, "Mayi, kukhu, kamayemba niko khwabyala mukewa, kamayemba kenako kolile khukesa. Mala enywe khubela muli mubindu bindi nga khwakila bulo, esese khayonche mukewa, nche ngese kamayemba, mala niche." Basi bamufukilila kacha, sikila abe khasima eka sana. Khacha ne busangafu, ne khacha khali ne busangafu sana. Basi oli khacha musirundu mukewa, kholamo mumayemba, kharakikha khukesa, khakesa kamayemba, khakesa kamayemba. Oli khola akari, ne kunani kwamila sa khane waye, ne kumwima ekongo. Kwenya khumwira. Nafula paka ekhupakho nono ndachila waina kunani kumulikho khale. Kunani kuleyi kuli ne kubili kubofu, kuli ne kamani kamasito, kumwimakho kuli, "Khekhwira endalo yalo." Nafula mpakha kakhwifarura, mbawo siekholekhana ta, sikanyala ta. Kakhaka khutima chimbilo kelukhe, ne kakhali kunani kuno khubela kuleyi kwanawusiakho sa bikele bibili byong'ene ne kumutila. Naba kumutile ekokopilo, ne kumukhono kumulungi, ne kumwinyosia mungaki kuri, ne kumukhono kumukota kuno kumunuula engeso, ne kumuuna engeso khusifuba. Nawo naba kwauna Nafula engeso khusifuba, naba kamafuki kama mumwoyo kwa Nafula ne kachichukha. Nomwana Nafula, omwana sa yeng'ene wa mayi Nasaka, omwana omuboyelela, abele warusia khu mayi Nasaka chisoni. Nakwa asi afwa. Mayi Nasaka niye ali ingo sekamanyilekho khesikholekha emwalo mumukunda tawe. Khalosi akhosi khali ingo sebamanyilekho khesikholekha ta. Ne kakhali khabawo khayuni khabona sikholwa esiesio nesikholekha. Basi nekhapurukha nekhacha paka engo, niyo mayi Nasaka ali. Nekhanyola mayi Nasaka ali khafuka busuma. Nekharakikha khwimba khali, "Nofuka orio Sabulole, nofuka orio Sabulole, sali mulubende, Sabulole, sali mulubende, Sabulole, engeso khumwoyo, Sabulole, engeso khumwoyo, Sabulole." Mayi Nasaka kakhalolelela, undi karusia sa kenyosia sa kumwoyo. Ne niachilila khukhola kimilimo kiewe, oli kamala khufuka busuma nakula esongo, arekukha ache eluchi, nyombo keche atekhe chinyenyi mala Nafula nekamile khukesa kamayemba yesi anyole siakhulia siayile, balie. Oli abukula esongo arakikha khukenda, ache alola musebele, ne lundi khayuni chena kharakikha khumwimba ne khamusuna ebweni. "Nocha orio Sabulole, nocha orio Sabulole, sali mulubende, Sabulole, sali mulubende, Sabulole, engeso khumwoyo, Sabulole, engeso khumwoyo, Sabulole." Nyaba mayi Nasaka khuwula kumwenyo kwokwo lundi khayuni khemba. Kamakesi keche mali, sikila sina khayuni khano nekhanjimbila sesese seng'ene? Lundi sikila sina nekhemba bikholwa nibio ese khekhola? Nefuka khali nofuka ori, nenje eluchi khali nocha ori, ne Nasaka chikhu khali newasaka ori, paka lasima khulikho ne sifuna ano. Basi ne khayuni chena khapurukha khalola mwisamba emwalo. Mayi Nasaka yesi atima chimbilo ne kongakho. Oli acha kola musirundu sie mwalo, kengila mumayemba akarikari. Nanyola omwana wewe yeng'ene, omwana omwinyosiakho chisoni. Kakwile asi. Omundu amuwunile engeso khumwoyo, omwana kakwile makalama, mala kafwile. Mayi Nasaka lundi chinganakani chamwichamo. Kapamo luungu, "Wele papa nakhukosela sina?" Karakikha khulama, "Papa kali, esese silio sibi nisio nakhukholela, nase khale waruma ata engelosi yecha yambelesela, mala esese nekanila namwe narunga mungila yosi yosi. Ne kakhali chisoni sina ngali nicho ukholela ori ori Khakaba? Khakaba chisoni sina nicho ukhola chino? Aya, aya. Omwana wase yeng'ene yesi kacha. Ngeba sesifwa busa, ngeba sesifwa busa sembawo tawe." Basi, oli asikukula ario, ne kunani kumwirire, ne kukenda, ne kwicha ne kumwimawo. Ne kumubola kuli, "Mayi Nasaka, olalililanga sina khana khafwile khale? Omwana wowo yuno, esese nise omwirire. Esese samwene nise omwirire. Mala wesi nengekho ochilila khulila ori ori, kabali sekho wibilila omwana yuno ori kukhoche engo ta. Kali khochilila khulila. Nesese wesi khekhwirira. Sayi nge khwimile khuri." Amayi Nasaka ali, "Apana. Omwana wase kachile. Ata nono yicha sesi unjire undusie khusialo khuno, wakana chisoni nende chitaabu che khusialo chino chinya chanjinyukhakho. Babana base khufwichanga busa paka omwana nafula yengene niye abene ikine. Yesi khucha, aba se na bulamu bwase khusialo khuno ndamisiakho khubela sesi njire, njire khangu, njire khangu." Oli nono basiyingana bario bario, naba owaba omusecha wa mayi Nasaka nende ekholo yabwe emufu, basani be mukholo omwomwo, khane abele khebacha kumulukha waye, nabo khane khebabira simbi ne kamayembe akako. Basi, owaba omusecha wa mayi Nasaka, nabona mayi Nasaka khalila nayingana ne kunani, naba kesenda simbi nende ekholo ali bona omukhasi wase niye batimania oyo, khwatimania oyoyo, owibulanga bana nebafwa, oyoyo owenya khwira lukoba lwefwe oyu sina khalilana, omurebe sina sibi? Basi, nebecha nekholo yabwe nebareba bari, "Nasaka, khane omenyile nokhwama enge webulanga bana nebafwa, wecha wawuyile nobela waina niye olebulanga bana nebafwa?" Nasaka khalila busa. Namureba, "Nolalilanga sina?" Nabola ari, "Musecha wase, esese nge nama ewo, waba wambelesie enda, waba wambelesie sisomo. Necha nebula omwana bali Nafula, naminyile nge womulosi angaki aa. Omwana Nafula yino, khukhwama enge namwibula, akhafwa akhabele ta. Kamenyile khusialo sayi sino abele kimiaka 10. Mala engekhe khukachula khuri khuri sayi sino, kunani nikwimile nenase kuno. Kunani kuno kwakhawuna omwana wo engeso, omwana Nafula. Omwana wase niye neyikina. Omwana niye abele emanye nandi wesi ukhecha omulolekho oli omwana niye nakhwibulila. Kwakhamuwuna kumubano, kakwasi, mala kafwile." Basi. Nono bano ekholo yonganga busecha bano. Badala ata nono beche barebekho basere kunani kuno, ne nibo baseya mayi Nasaka. "Kwenda kabisa. Ata ewe wanala wibulanga abana ne bafwa. Ewe wibulanga abana ne bafwa. Ata omwana yuno kunani kuno kana sikhwichilangamo ne wira abana. Siakhechilamo sa kama kawaida busa wirire omwana. Omwana kafwile kama kawaida. Ewewe nono kaba bali khochilila khuba mubulamu bwefwe, kunani ukwo kwakhakukhwira. Kunani ko wakhakhola bulayi khwira omwana. Yirende mama mwene oyo yesi. Yirende omukhasi mwene oyo yesi. Ali omukhasi wenya khumala ekholo yefwe. Buli mwana niye akhwibulila omwana oyoyo paka afwe. Mwire yesi." Basi. Ne kunani kubalolela, badala kwire mayi, ne kubalolela. Ne kubareba kuli, "Ye, mulambolanga muli nire mayi yuno?" Hei, kuli, "Mayi, esese nise okholile kamalesi kase, ese kunani senalobile tawe, lakini esese ndi kunani kulayi kwasima bandu. Nise Khakaba Khabumbi arumikhile khwicha khumanye bung'ali, mani nise okholile kamalesi kase, omwana oyu nafwa ebise bino, namurumira abundu, ache aloleyo bung'ali, Khakaba amuwelesie bung'ali, keche nabwo. Nakhola kamalesi, ewewe onyolekha anano. Nakhola kamalesi, ekholo yanga musecha wowo yosi yicha anano. Nyombo, omwana yuno niye emurumire, alakobola, alabola bung'ali, buli omundu abe nawulile." Basi. Bandu besindukha bari, "Kunani kwachena?" Kidogo bari nebabona omwana Nafula, obele nakonile asi, bamuunile engeso khuno nibabona asisimukha chimoni. Atiti ari, bacheka khusifu babele niyo bamuunile engeso, babona kamafuki mbakho, sinaba siakhekholekha. Nomwana Nafula, kenyokha kema. Nalolela buli omundu khurakikhila khukunani, nalola buli omundu, nabonamo papa wewe. Kecha ambola, "Khane ewewe niwe papa wase. Papa watesa mayi sana. Papa watesa mayi. Bona enywe enywe mwiche mutimanie mayi ewo bali khubela niye kebulanga abana ne bafwa. Mala khane ewewe niwe okila mayi ne kebula abana ne bafwa. Okhebula nosilinge ne kimiaka 18, wacha ebarwa, musibala sie barwa, wanyola omukhana omukekhe we kimiaka 12 kharenya chikhu. Mala wamwikhunarakho wamukhola sifwabi, wamwokesia enyanga. Mala mubandu ababo, seyenyekhana omundu kabela nekabona khale enyanga ta, wakila omwana wabene bona sekabela paka sayi sino ta. Ne sewakhola mubarwa bong'ene ta, wakenda paka mubamia, bamia bosi wabakhola orio. Ne sebali bamia bong'ene ta, wakhola orio orio babana bakhana bakali sana nibo wakholela kamakhuwa kenako. Mala wonakila babana bakhana limenya. Nono omwana niye wakwakho mubarwa, wamukhola sifwabi, paka wamutabula paka bibyuma byewe bye musibuno. Wamwokesia enyanga niye nakhenyile ta, mala wakila sekabela ta, nesewamubeyisia ta, barwa bakhulama. Bali wewe ngokhabeyisia omukhasi wowe khuranga, akhebulenge baana ne bafwa. Paka engokhere likhese, owane ebe esataka khukhakaba khabumbi. Mala lundi obukule chikhafu chinga chitaru, oyile eburwa, barwa bakhubele, nyaba omukhasi wowo omubele oyoyo kebulenge babana. Sekali kario papa? Papa alola, ekhola eli, he, khane ewe wakhola kamakhuwa kenako. Papa arakikha, nemusima bandu bekholo yase, nali nakhola, lakini bambombelesia bali ndaba ne bakhasi bakali nono, ndakona ne bakhana bakali, nembokesia enyanga nenyola umaru nemusima, khe mumbele ngali mukhasi wase wesi mbele nakhukosela. Nyekhola epole, oh, khane kaba kario. Basi, nebabukula likhese, nebera, nebaana esataka khukhakaba, nebabukula chikhafu chitaru, nebayila eburwa. Nebawawelesia, nebarwa bosi beyamana nesikholo bali, omulebe yuno kakosa kamakosa ako mala efwe khwamulama. Basi nokhurakikhila luno, omukhasi wewe akhebulenge bana, nebabawo nebalama. Nasaka kaamua khubela omusecha yuno, belanakho alala. Mala bacholi barakikha bebula babana, ne babana ababo bakhula sebafwichanga tawe. Baba ne lukoba lubalayi sana. Omusecha yuno kasima Nasaka, ekholo yosi yasaba musamaha khu Nasaka. Mala Nasaka kababela bamenya limenya lilayi. Omwana Nafula yesi kachilila khubawo, mala bamenya limenya lilayi. Kachilila khuba ne limenya lie busangafu nende lie khukhola kimilimo nende kamani. Basi, ne lukano lwase luwelawo, samwene enjowa. Mulukano luno khusomamo sinanu? Mulukano luno khusomamo khuli butinyu bulecha munju, kabe ewe olimo omukhasi nomusecha, mukhokeselananga chinjala mbo, ewe yuno niwe okhokila butinyu buno nebwicha, paka nemukelawo nebwibebeyana tawe. Murechanga alala chinganakani, mala mumanye nga munyala mwatatua butinyu bwowo. Yakhabili nio khunyala khwasoma lili mbo, omundu kakhakhukosela likoso sina, khakaba khabumbi abola ali, khubela fwesi khumukoselanga niye mala akhubela fwesi. Omundu nakhukosele mala kecha kakhusaba musameha, ali khuli osima kheumbele, khobabelenge. Basi ne babana befwe nabo, khubalinde bana befwe bakhana, bana basoleli mulinde bana bakhana, mukhacha nemubakwakho nemubakholela sifwabi tawe. Omwana omusoleli nobona omukhana, khomubone nge wandaye wowo, okhamubona khube nga omundu wesikhasi tawe. Ne lukano lwase luwela awo, samwene enjowa. Karibu lundi, bise bindi, musikhasio siefwe sie chingano chiefwe. Esese sima undangwa likuka Sokoto, Simanyule Yohana. Orio.